Үүммүт үтүө күнүнэн эһиги акцент биэриини көрөҕүт. Студияҕа үлэлиир Анивера Акимова. Таҥха кэмэ кэлэн бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыттыыр экстрасенс Максим Дуранов. Максим Максимович, дорооболору. Дорооболору. Максим Максимович Дуранов биллэр-көстөр көрбүөччү экстрасенстар хапсыһыыларын кыайыылааҕа. Чурапчы улууһугар 1975 сыллаахха төрөөбүтэ. Кини ийэтэ норуот эмчитэ экстрасенс Зоя Алексеевна Дуранова. Үүммүт сылтан биһиги тугу кэтэһэбитий? Аха өһүрүгэр улахан уларыйыы тахсарын көрбөппүн. Диэххэ буолуо. Онтон уу-хаар уот ото ити баарын курдук баар буолар буолла дии. Ти сааскы халаан игин да. Айылҕа сокуона буллаҕа дии. Ол гынан баран быйыл уу арый даҕаны иккис уута улахан буолуоҕа. Бастакыта холобура тиихай буолуо. Олтон били хара уу кэлиитэ хара уу кэлиитэ арыйдаҕына дэличчи оҕус буолуоҕа диэн. Ити чоно бес ыйыгар игин буоллаҕа дии, бес ыйга ыйыгар сабаҕалыахха буоллаҕа дии. Оттон тымныылар иҥ кэтэһэллэр да биһигини? Улахан тымныылар кэлиэхтэрэ диэн мин санаабаппын. Ол гынан баран сайыҥҥы бириэмэ туох оҕус буолуоҕа. Ото бу бесленэй сылларга ону киһи хайаабакка даҕаны этиэҕин сөп курдук дии айылҕа холобура уларыйыытынан көрдөххө бесленэй сылларынан көрдөххө холобура итии бириэмэ кылгас бириэмэҕэ аһары итийэн итийэн баран наар биир кэм турар вот оннук курдук буолуо диэхпин сөп онтон бу уопсай холобура бу Россия туругар ылан эттэххэ арыйдаана уларыйыылар кэлиэхтэрэ диэн да ол эбэтэр от ыйыгар быһа холуйан от ыйыгар диэхпин эп буолуо улахан оҕус уларыйыы кэлиэҕэ диэбит. Хайдах хабаннаах уларыйыы буолуон сөбүй? То былааска уларыйыылар. Политикаҕа диэ. Политикаҕа уларыйыылар киирэн биэриэхтэрэ диэ. Онтон бу бэйэбит республикабытыгар? Бэйэбит республикабытыгар улахан уларыйыыны Оннон дуруо улахан улахан уларыйыылары кэтэспэт буоллаҕа дии. Бу эйгэҕэ хаһааҥҥыттан киирбиккиний? Оо, мин ырааттаҕа дии. Ырааттаҕа дии. Төрүттэргэ эрэйин көрбүөччүлэр бааллар дуо? Ото ийэм Зоя Алексеевна Дуранова буоларын быһыытынан оҕордохпуттан ону көрөн истэн улааттаҕым дии. Вот ол быһыытынан бэйэм самостоятельно барбытым тоҕуһан биир сылтан бардаҕым дии. Ырааппыт эбит дии. Онтон дьэ икки экстрасенс биир дьаа хайдах дьэ батаннар Биир дьиэ кэргэҥҥэ. Ото суох, ото ол иһин биһиги мээнэ көстүбэппит. Холобура, миэхэ дьиэбэр холобура ийэм биирдии эмит кэлэн эрэ барар буоллаа дии. Вот а так буоллаҕына мин киниэхэ эмиэ биирдии эмит кэлэн барабын. Ол курдук ото 2004-кэ дуу, 5-кэ дуу бара сылдьыбытым, манна бара иликпин. Чону уонча сылы быһа олох көрсүбэккэ дьааттан. Суох, ото көссөрүн көссөн ааһабыт онно манна. Ол гынан баран биир дьиэҕэ уокка олорбот буоллахпыт диэбиһигэ. Ол туох буолла дии. Били хайда дьахмын кини туһунан көрүүлээх, мин туһунан көрүүлээх буоллаҕым дии. Ол гынан баран һин бир ханнык баҕар түгэҥҥэ аҕа иһигэр баар көрбүөччүлэри даҕаны ылан көрдөххүнэ, билэр-көрөр дьоннору даҕаны ылан көрдөххүнэ бары бииргэ биир дьиэҕэ түмсэн үлэлэһиннэрэ олоҕо аҕыйах буоллаҕа дии. Ол курдук биһи ыһыахха көрсөбүт уонна биир дьиэҕэ көрсөн үлэлэһэммит диэн бу таҥха бириэмэлэригэр буолар. Арчы дьиэтигэр көрсөр буоллаххыт дии? Арчыга көрсөбүт. Вот бүгүн холобура Туймаадаҕа, вот онтон Чекулаковскаҕа буолар. Онтон Халаайа оннук. Онтон дьэ музей, варганной музыки буолар таах диэбиттэрэ. Дьон уопсайынан төһөн тириэргиир? Дьон бэслиэнэй бириэмэҕэ дьэ бу олохпут волната наһаа түргэн буолан, били тэтимтэн хаалбыт дьоннор наһаа элбэх буоллахтара дии. Олох тэтимиттэн хаалбыт. Инньэ гынан били муммут дьон диэхпин сөп буолуо да. Туох эрэ киһи сөптөөх быһаарыныыны ылынарыгар наһаа элбэх хайысха тэҥинэн киирэр буолан чопчу биир уолунан чопчу биир уолу талыыга дьэннэр дьоннор сүбэлэтэр буоллахтара. Бэйэлэрэ ыарырҕатар буоланнар, манна көрбүөччүлэргэ кэлэннэр көрбүөччүлэргэ кэлэн сүбэлэттэрэр буоллахтара дии. Ол хас биирдии киһи бэйэтин бырааба буоллаа дии. Онно туга буллаҕа дии били дьон бэйэтин дьонун бэйэтин холобура дьиэ кэргэн дьиэ кэргэн уопсайынан бэйэ-бэйэтин кытта открыто диалога суох буоллаҕына, ол аата аһаҕастык быһаарсыбат буоллаҕына, буолуута холобура билиҥҥи түгэҥҥэ наһаа элбэх да. Холобура бу оҕолору кытта тэҥ тыл булбат булбат буолааһын, кэргэни кытта тэҥ тыл булбат буолааһын, ол иһин итинтэн наһаа элбэх муһунуу таххар. Дьиэ кэргэҥҥэ. Инньэ гынаннар бэйэ-бэйэлэригэр кытта аһаҕастык кэпсэппэккэлэр эбэһээт ханнык эрэ холобура киһи подругалаах подругаларын кытта кэпсэтэллэр бииргэ үөскээбит үөлэннээхтээх ол онтукатын кытта быһаарсар ол курдук холобура биһиэхэ эмиэ сүбэ көрдөөн кэлэр буоллахтара дьэ чугастык санааннар бэйэлэригэр бүгэн олорбокко үгэлэттэрэ баҕаттара кэлиэхтэрэ наада буоллаҕа дии Вот. Онтон таҥха бириэмэтигэр хайа баҕар хайысханнан этэрим курдук сылаайа этэбин дьоҥҥо үчүгэйи түскүлэннэҕинэ, туох эрэ үчүгэй билиннэҕинэ, туох эрэ үчүгэй информация кэллэҕинэ, ону киһиргэс оҥостон кэпсээбэккэ киһи бэйэтигэр иитэн таһаарыахтаах иһиттэн. Холобура эн оҕурсуну олордон бараҥҥын уон киилэ оҕурсулабын диэҥҥин сүүрэ сылдьан кэпсээбэккин батта. Ол оҕурсугун ылаарыгын үчүгдүк көрөҕүн, истэҕин, үүнээйигин оччоҕуна уу кутаҕын оччоҕуна биирдэ дьэһиир буоллаҕын. Вот ол курдук хас биирдии киһи бэйэтин баҕа санаатыгар дьулуһуохтаах. Дьулуһуохтаах, ол туһугар үлэлиэхтээх. Ол туһугар киһи бэйэтэ кыһаллыахтаах. Вот. Сүүрэ сылдьан холобура массыына ылыам да ылыам диир киһи массыынатын мээнэ хаһан да ылбат сатаан эбитэ. Вот ол аата киһи баҕа санаатын иһигэр иитэн таһаарыахтаах. Улаханнык кэпсээбэккэ, кэпсээбэккэ. Улаханнык кэпсээбэккэ, кэпсээбэккэ холобура хаҕа даҕаны тугар эттэххэ туох дии кыра оҕо холобура күллэ, кыра оҕо туох эрэ дьин бастакы хардыыта, бастакы хаҥата былыр-былыргыттан кистэнэр этэ буоллаа дьэ оҕону быһа хаҥарыма диэн этиллэр дии. Ол курдук буоллаҕына киһи бу олох хайдыытын тэтимигэр холобура бэйэтин бэйэтэ саптыһыахтаах, быһа саҥарыахтаах буоллаа дии. Ол иһин быһа саҥарбакка туохтук ол туһугар дьулуһа сылдьыахтаах буоллаа. Ол иһин таҥхааҕа холобура туһаайан эттэхпинэ холобура оннук. Таҥха кэмигэр уопсайынан элбэх киһи кэлэр да эһиэхэ? Баҕалаах киһи элбэх буолар. Ол гынан баран биһи эмиэ дьоннор буоллахпыт дии. Ол иһин мин холобура таҥха бириэмэтигэр холобура арчыга хасыырдаттан эрдэттэн хоруталлар дии дьоннор. Бэрээбэ сүүһүнэн уочарат испииһэк буолааччы. Ону мин ол иһин эрдэттэн этэн кэбиһэбин мин уонча киһини ылабын, онтон артын ылбаппын диэн. Холобура ол ханнык эрэ 5-6 чаас иһигэр киһи хайта ол сүүһүнэн киһини приемнуоҕа Вот онно таҥха бириэмэтигэр оһуоба хас биирдии киһиэхэ айыһыттардааҕын буоларын быһыытынан айыһыттара чугаһыыллар буолла дии. Ол иһин именно ол таҥхара бириэмэтигэр хайаан диэн буолбатах. Очоонно сылы быһа даҕаны Сылы быһа даҕаны киһи хаама главное киһи хомуллуута. Ону хомуллубут бириэмэлэрэ дьон киэнэ били арый даҕаны бэлэм барыны бары истэргэ бэлэм хоҕустара таҥха бириэмэтэ буолар. Вот оттон көрөр билэр дьоннор именно ол таҥхаҕа эрэ көрөллөр билэллэр диэн буолбатах. Хас биирдии киһи бэйэтэ иһин биир дьоннордоох. Холобура миэхэ сылын ахсын кэлэр, сылын ахсын общайся гынар бэйэбэр эмиэ дьоннордоохпун. Ол быһыытынан ким кимиэхэ чугаһынан онон сылдьар буоллахтар. Муммут дьону көрдөөччүлэр игин эйиэхэ кэлэллэр да? Төһө оннук Сүппүттээхтэр. Сүппүттээхтэр ото элбэхтик кэлэллэр. Ол гынан баран сүппүттээх дьон эмиэ туох буоллаҕына туох диэхпиний. Туга сүппүттээх дьоннорго холобура туһаайан эттэхпинэ этиэм этэ чугас дьонноро, ол эбэтэр ийэлэрэ, аҕалара, кэргэннэрэ, оҕолоро ис куттара бэлэм буолуохтаах барытын бары көрөргө. Сүппүт киһилэрин хайа баҕар балаһыанньаҕа көрөргө бэлэм буоллахтарына кинилэр көмөлөһөн биэрэллэр. Онтон үксүгэр буллаҕына буолар үтү-үтүөктээх дьон киһилэрин булуохтарын даҕаны баҕарар буоллахтарына кинилэр били хайыы сылдьар буолаллар, бэлэмэ суох буолаллар диэхпинэ буолуо. Ону киһи бэлэм оҕус буоллаҕына түргэн оҕустук көстөр уонна дьон Хүтүктээх дьоннор көрдүүллэригэр били көрдөһөллөр дэлби. Дьэ баһаалыста түүрбэр киир дуу, баһаалыста көһүн дуу дииллэр буолла дии. Онно туһаайан эттэххинэ киһи кута өһүргэс, ол буоларын быһыытынан айыахха наада, арыйдааны мөҕүттүөххэ наада диибин. Онто туһааннаахха арыйдааны ыарахан буолуо, ол гынан баран Мин мөҕүттэ оҕус сананнахтарына наоборот түргэнник көстөллөр. Максим Максимович, онтон ити эн өҥөлөрүҥ төлөбүрдээх дуо эбэтэр босхо дуу? Хайа баҕар киһи ото биһи эмиэ көрөр даҕаны киһин эмиэ бэйэтэ туспа үлэ бэйэтэ туспа үлэ буоллаҕа дии. Онно хайа баҕар туох баҕар иһин биир төлөбүрдээх буолар буоллаҕа дии. Вот ону сүтүктээх дьоҥҥо холобура мен хаһан даҕаны бачча диэни эппэппин. Киһи бэйэтэ билэр. Холобура ол үбүм аһам суох диэтэҕинэ кини тугу киһитин көрдүөхтээх дуо диэбин. Ол иһин сүтүккэ хаһан даҕаны сыана сыана быһыллыбат диэн ааҕабын. Максим Максимович, биһи студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Эһиги акцион биэрин көрдүгүт. Бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыттаата экстрасенс Максим Дуранов. Көрсүөххэ диэри.